Titiang saking rombongan sekaa drama gong Mahaswari Pemkab Gianyar. Prasida titiang rauh tangkil majeng ring ida dané jaga ngaturang sesolahan marupa drama gong kang tios. Mungguing carita sané prasida katurang titiang mangkin puniki. Kang sios mamurda Raja Pisuna. Raja Pisuna. Raja Pisuna. Punika gumanti carita sané aturang titiang ring ajeng ida dané sami. Asapunapi daging miwah kekebahan caritanyané. Titiang nunas ida dané sareng sinamian gumanti prasida nyaksiang titiang tatkala sampun wénten ring sajeroning panggung. Kéwanten yén wénten kirang langkung antuk titiang ngaturang daging carita, katubasan titiang wiadin paripolah titiang ring sajeroning drama gong. Mangda lédang ida dané ngampurayang katambetan titiang. Inggih Ratu ida dané para penonton sareng sinamian. Asapunika gumanti murdaning atur titiang. Mugi wastu wengi puniki titiang ida dané manut dirgahayu titiang semeton kirang. Puput gumanti atur titiang. Om Santi, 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 Om. Déwa Ratu Agung. Wénten niki mangkin ring jagat Kauripan. Ngiring kanti Ida Déwa Agung Putra, Jayendra Putra. Liang sing ada lén. Ida Widagda wikan ring sajeroning kawiyatnyanan. Yén juang lantas Ida mandeg nata, pembangunan samian lancar. Sarwa dimuwuh tetaman teratur sangkale. Iriki kadi mangkin ring Kauripan wénten dumun baosan. Wisatawane rauh lakar ningaken kawéntenan sarwa dimuwuh tetamane. Jeg rasa-rasa liang, tan wénten nyekelang. Kal ngayang mandan kekewan. Sangkala jagate iki aman, aman bumi iki, jeg aman. Sangkal yen sida antuk pang terus aman. Nah, sapunika, aman. Sakewala liang sebet tetep matimpal ngelah lantas nyamba irawit. Selain tiban mesti ketemu kengkeng kabeh. tengkaluk. Tengkulak. Ané ajak sesai ngigel drama pidan dugas duk klai tiban ané suba liwat. Oh, ini hampir. Jani buin ketemu. Anggep ada Pak Bupati membangkitkan drama. Yén sing kéto bisa terus pules jumah. Inget salam drama dugas indan. Ya. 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 Tingah ortané. Jani kampil menjadi mangku ya. Kampil. Oh, nah, kéngkén mah mengenaan kawi. Sekala we ngerane drama, anu sing di mana kelit. Mula harus itu. Catur asrama harus jalan. Sun brahmacari, grehasta, biksuka, dadi mangku. Nah. Wet kéngkén. Dingeh turun di mangku deh masih. Boh, nyén. Biasa. Patuh beginan. Tiap hari ping telu dadi mangku. Ah, tiap hari mangku dah terus, terus, kanti lagu mati. Ini ping telu, ping telu. Ping telu, kan. Semengan mara bangun dadi mangku. Mangkuluk ngamah. Begitu? Tengaya mara bangun, dia dadi mangku. Mangkucet ngamah. Bersih. Nah, peteng né yén seger bayuné dadi mangku. Mangku apa? Mangku kan. Tuh, gitu. Sing sekan-sekan ya. Iya. Apa gaé dadi berubah? Oh, anu itu. Aduh, makejang bukan bakat bau jemak gaé. Dadi gaé. Gumi kena Covid, pariwisataé mati, sing nekang dolar. Ya, dadi maklar. Kenehé adep jani ji 200, bin 3 bulan adep di 300, maan bakti 100. 100. Ada instruksi Pak Jokowi, korupsi di stop. Sing dadi korupsi. Tidak ada nak membeli tanah. Tanah dia jelas sing ngadep-ngadep. So dadi maklar. Gedang bahasa jani. Dadi balian. Balian. Tawang tugas baliané. Tuh, kan biasanya ada dokter kan, ada dokter spesialis, ada dokter umum. Jadi baliané. Tugas baliané. Oh. Ngajang betako. Aduh, ya, itu buruh. Aduh, belum, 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 belum. Benar. Gigi sakit, basang senep-senep, sirahé lempuyangan. Aduh, aduh, apa ada tuh? Yé, iraga nak baicén tamu kéné Ida Sang Hyang Widhi. Makané ada puspa aman untuk menanam tanam-tanaman yang kita perlukan sehari-hari. Sama tumbuh tadi bangun. Ngalih kayu manis. Akemel. Isinné ngatin bawang. Isinné uyah aku perisen. Bejak dari yang besik. Minum. Karena kayu manis itu adalah vitamin C dosis tinggi. Astungkara lempuyang sakit gigi seger. Kan? Ané tepuk tangan ngenah di TV maan hadiah betako. Dia kan Pak Betako. Pak Bupati. Terus Pak Bupati. Anggap Pak Bupati memekan. Cang, boleh TV gesang-gesang bayu. Kalau balik Bupati apa kadén kan orang. Ini gelem nih. Oh, ini bayun canok nih, kéngkén. Nah, kéngkén. Ini cocok mau pergi legend nih, mau bias apa sepres. Si gelem nih. Komplikasi. Oh. Kebus nas cie patuh. Ajak kebus songjit jangan. Apa? Berarti ci kena komplikasi tuh. Harus segera diobati. Kalau tidak bisa stroke ci. Benar. Benar. Bayu wono. Won, kan. Semangang nyak ngentut. Oh, biasa. Biasa. Bayu won. Won. Ah, gini. Nawang punyan cemcem. Nawang. Alih dona gemel. Oh. Suba lantas kéto ngalih kunyit kikih. Alih peres yéhné. Yén yéh, yén yéh. Isiné madu. Isiné taluh 15. Aduh, yang liu usan taluh tu. Taluh cekcek. 15. Bu. Aduh, ada musik. Jak, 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 jak. Ngelah kuluk pékéng. Lah, liu lah. Alih tainé jumput. Sup. Cek, cek, cek. Saring, minum. Cret. Kéngkén langsung. Astungkara. Kéngkén. Mati. Lu lah jak lén kita. Jak berangkat sih, berangkat. Biasa badan. Ah, penyakit internal dari internal. Ah, penyakit eksternal dari dulu luar. Oh, ada udah. Kadang-kadang nak percaya kena liat. Kena disti. Paneluh orang janu. Kena pan yén nak mula kena liat penyakité. Uling sebeng né. Jani sarana ngubadin matetenger to, masarana ban damar sendir. Apa damar sendir, damar senter? Damar sing, damar sendir. Nawan citain kuluk. Ada. Damar. Tuh. Koné legend sendir sing nawang ci senter. Eh, senter. Tuh, dit, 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 dit. Oh, yén sendir itu, anu, malakar aji kapas utawi sambu. Isi lagi sebelah, nya idup. Oh, kan kenyot to. Aduh, nak gelem to. Oh. Idup pun damar sendir. Nah, tolih. Apa tolih ni? Mandrin. Damar tolih. Sing naik gulu, eh. Ada. Damar. Oh, benar damar. Oh. Tolih cayan damar sendir. Ya. Yén cayan damar sendiré bah kaja. Kaja kena bah ni. Berarti itu sakitnya. Sing. Anginné teka lengkot. Ngerti? Yén cayan damar sendiré bah kelod, berarti sebaliknya angin teka ling kaja. Biasa. Bagaimana kalau caya damar sendir itu pas jam 12 mati di depan orang sakit, tiba-tiba mati. Pit. Tadi, Bo, apa ditu penyakit apa kan? Berarti lengis damar sendir lah. Itu pendidikan. Sekan ngomong aja itu sekan. Sekan deh ngomong. Itu logika. Logika. Wih, lang. Wis lamar kayak gitu. Pentingnya gini. Artinya menurut apa dan itu pendapat-pendapat orang bijaksana, 80% sakit itu disebabkan oleh pikiran. Mari kita berpikir sareng sami secara jernih, berpikir positif, berperilaku positif dan berucap positif. Élingang, tapi niki nggih Pak Bupati mara wau sampun san ngutang lulu ngantos di tukadé. Ring désa menawi sampun wénten awig pararem wiwasan tiosan. Jani ya orang. Baos Pak Bupati wau élingang. Orang-orang di depan ini tidak boleh pulang. Nonton sampai jam 2. Jadi, dan aku berpikir gini, bemekong di bijak selek sama Pak Bupati kalau mau balik gitu kan. Yén monto kéwang itung gumi bin balik sama bangun. Kalau ngurus gumi bin mesti balik drama. Munas ijang paksi sama balik. Tapi beliau tetap mendukung secara apa dan itu? Ya. Oh. Oh. Artinya yén gamelanné bemati tawang ji. Sud. Sud nih. Artinya bakal nangkil ke puri. Iring sapamargin Ida tabé san pakulun, Ida Dwagung Putera Jayendra. Ratu doang. Wah! Apa ini? Ya, Jepsu. Ida Dwagung nu sibuk. Sibuk, kéngkén. Sibuk ngurusang pasar. Bagaimana caranya meningkatkan retribusi pasar itu? Beliau sibuk sekali ngurus. Nah. Alih itu di Gedong Daja sing ada. Jadi sing ada. Di Perantahan sing ada. Nah, mara pengantin yang baru. Nah. Kéweh. Dija mirib rabin pasti ditu. Ditu. Ayo nih. Ayo. Waluya kadi Sang Hyang Surya. Ngat saking kangin ical kepetengané kadi rasa Ratu. Alih ba Daja sing ada. Alih. Wéh. Bagus putra tuh. Cia. Wah, ampura. Ngawak, gak, gak. Kénkén sesanané patut dadi parekan beneh. Pang sing ulian cai nang Toli. Kadi rasa cenik kelih tua bajang. Parekan gelah pedampian. Pang sing ulian cai pinika tangan kiwa tengen kelah ngrereh ning gelah. Patut. Majeng ring kula man, sampun wénten boga Sumatera durusang ngentah. Aéng jaman. Sing dadi bener niki. Sugra Ratu. Ya, nirgamayang titiang Cokor I Déwa, luir Ida Sang Hyang Ari Nyalantara. Sapamedekan Cokor Déwa niki wénten ring kauripan, kasarengin antuk rabi jagat druéné Déwa. Sukerta. Suluwih kerta aman. Wit, titiang. Kéto masih cai kang. Dadi sing mimpas cara atur cai. Luir kadi akasa tan kapiambeng dening mega kayun. Luir kadi sananing karti kemasa. Galang padang kayun gelah. Apan? Yén luir kadi wilang-wilangin gelah. Uling setepak batan waton kadi rasa cai yak dapur nyatane ning gelah. Kadi rasa sing rerep-rerep. Ni, mémé sing ada tongos di papan gelah lakar gelah majang. Yén dadi pangidih gelah, dumugi sayan nincap. Unduk batin cainé ajak dadua. Kapertama kapining gelah. Kaping pindo majeng kén kori barang. Kéto masih majeng ring Ida Yajiman. Ya. Duh, Ratu. Iya, nirgamayang titiang. Sakadi I Gunung kalawan ipun I Padang. Cokor I Déwa gunung, panjaké padang. Becik katon tek padangé nénten ja wénten tios sané mahawinan, I Ratu sih kapin panjak. Linggih I Ratu becik gunungé, jeg ranah saling, saling karuan. Sangkal guru wisésa kalawan masarakaté. Pang nyak cara i titi kalawan i pangancan. Pang nyak neked. Ida Dwagung mapica terak. Iraga los. Wit. Titiang. Dadi sing mimpas cara atur cainé. Luir kadi bisaman Ida Dang Bagawanta. Cening. Riwekas cening lakar madan. Munggah pinaka nata dini pinaka sang amubeng jagat. Akuéh luir nian tingkahing ritatkala manata. Luir nian asta brata asta dasa pramiteng Prabu Catur Naya Sandi Catur Manisa. Da pesan lakar lali. Unduk Danur Dara apa buin Gandarwa Weda. Unduk ané madan balih-balihan tari wali. Né sing dadi. Tuh. Cara raos cainé mara atur cainé. Unduk pangresik né madan Tri Mandala, utama mada muang. nista. Né munggah ring sajeroning Tri Hita Karana. Kénkén baos gelah. Parhyangan, pawongan, palemahan. Kéto masih unduk Sad Kerti. Cai pang biasa niténin panjak-panjak gelah. Sang, yan amuniki kawéntenan Singgih Ratu nénten wénten sédana malih. Kasayanikang papunahan prayojana, natanana baya pakéwuh. Sing ada lakar sané kajejehang olih panjak gelah. Tan ada ané kajejehang, tan ada ané ngremenin panjak gelah. Tuh, né mula ngati. Kéwala, mapan né suba tengai, nambahi jebarat tangkil kapining gelah. Né mirib né madan tresna sujati. Tuah ja mara gelah. Luir kadi ngalap sekar suganda mangkaya yati. Cai mirib sing sah. Akéngkén rames payudan ritatkala gelah ngumit Yati Jayanti ring pasikumaran. Tri Jayanti raris Ida ngebolehang anak istri. Mun kénkén nak ayu, nak jegég, kénkén itu ayu tuh. Bes maresan gelah kesah kelawan Yati ring di pamereman. Inggih. Né kadi rasa tan mariangan gelah. Cai nawang ica mirib Yati. Nah, yén Yari biasané jam segini rekaman. Yén galah cara jani di taman Yati. Betul. Yén kéto. Ya, sing ida gelah. Jalan mesti ke taman. Daerah ke taman.